tus ojos donde el frío hacía morada, sin una voz diciendo que yo pertenecía. Crecí contando pasos sobre un piso de sombras, deletreando un apellido que jamás conocía. Cada pastel llevaba una vela prendida que se apagaba igual que mi ilusión primera. La puerta permanecía vestida de silencio mientras el sol caía detrás de la escalera. Fui guardando las lágrimas detrás de la sonrisa, convirtiendo el vacío en fuerza para andar. Si el destino me quitaba una parte de mi centro, yo inventaba otro cielo donde respirar. No tuve un abrazo esperándome al volver, ni una voz que alabara cada paso que di, pero el dolor no consiguió doblar mi sendero, ni apagar la pequeña luz que había en mí. Algún día mi historia iba a florecer. Miraba a otros correr hacia brazos abiertos, mientras hablaba solas con las tardes del ayer. Imaginaba mil rostros mirando las estrellas, preguntando al silencio si alguien pensaba en mí. Construí mil murallas alrededor de mi pecho por temor a perder lo que aún no llegó, hasta entender que el miedo también ata cadenas y que vivir sin amar pesa mucho peor. Entonces di un paso aunque todo temblara, apagar la pequeña luz que había en mí. Como un árbol nacido entre piedra y desierto, levanté mis raíces desafiando el ayer. Muy dentro del alma seguía una promesa: algún día mi historia iba a florecer. Apareciste tú sin pedir explicaciones, ocupando el lugar donde reinó el adiós. No llevabas mi sangre corriendo por las venas, pero sí la ternura que sanó mi interior. Comprendí que una familia nace en los abrazos, en quien decide quedarse sin mirar atrás, porque el vínculo más fuerte no lo escribe el tiempo, lo construye un corazón que elige cuidar. Hoy regreso a un hogar donde esperan mis pasos, donde existe una mesa reservada para mí. Hoy mi nombre florece en labios verdaderos y el silencio de ayer ya no puede seguir. Si las raíces nacen donde encuentran cuidado, yo encontré mi destino en un
Mira bien mis heridas antes de decidir, porque quien conoció la noche más profunda también puede enseñarle al amanecer a vivir.